We speak your grace, Lord. Your grace, your covering over every member of this church. Your grace, your covering over our family members, over our children. Your grace, your covering, oh God. Your protection, your grace, oh God. Your grace, oh God. Matthew chapter 15, verse 21 to 28. Incwadi kaMateyu chapter 15 verse 21. Ephumile khona apho uYesu wasinga kwimida yaseTire neSidoni. Verse 22. Kwathi thu umkananekazi. The Canaanites, you may be seated and you're going to continue reading, my daughter. I won't be long. These were not covenant children of God, because our God is a covenant keeping God. Amen. Our relationship with God is based on covenant. uThixo wethu unguThixo ogcina umnqophiso. Ubudlelwane bethu naye ungenxa yomnqophiso owabhalwe egazini likaYesu. Without that covenant, we have no legal right to say, God, you are our God. Amen. Because he was first revealed to the Israelites. Are you with me, church? Amen. But we see a woman who is a foreigner, a woman who does not belong to the covenant promises of Israel. Amen. We see her approaching Jesus because she was in a circumstance that was beyond the help of men. The child was so demon possessed that the Pharisees and the Sadducees could not cast the demon out. So she said, even though this God is not the God of my people, I perceive that this Jesus is the true God. Because the Canaanites were worshipping their gods, but their gods could not help the child. It is like us, our God. We worship ancestors who are dead, who could not keep themselves alive. And we worship them, and they leave us with nothing. And they demand cows from us. And yet when they died, they left us with nothing. Because these are foolish beliefs. There is only one God who died and came back to life. And he does not demand anything from us. He made himself the offering. This woman comes to Jesus, and everyone was looking, and he said, Lord, help my child. Sometimes you need to mind who is around you, because there are moments to be civilized, and there are moments to cry out to the Lord. Don't allow the people around you to stop you from crying out for mercy. Ukhona into esidibana nazo ezizivumeli basithande xa sifike ecaweni. Into ezenza uba silile sithi sincede Nkosi ngoba uma usincedanga siyawutshabalala. Lo mama wayesemfeke yongqana umntwana wami uyapheka. Wathi nanjaba bakhonza ntoni eKhanana kodwa mna ndifuna wena owaziwayo. Wafika wathi Nkosi ndincede. Because this woman had what I call persistent faith. There is faith, my children, and there is persistent faith. Let me prove it to you. The book
11, verse 5 to 10 declares, I tell you, even though he will not open the door because he is a friend, yet because of his persistence and boldness, he will get up and give him anything he asks for. Amen. Verse 9. So I say to you, ask and keep on asking. How they turn that part. Knock and keep on knocking, and the door will be open to you. For everyone who keeps on asking receives, and he who keeps on seeking finds. Uti uyesu babalisela ngale faith yalo mama. Uti imagine ufika ezindwendwe ebusuku. Awunashonka uye kwithomi yakho kodwa usebusuku. Uthi dinga uthi nikisonke uthi uYesu iphendule ithomi yakho. Ithi sesilele nabantwana goduka. That's the first answer, a rejection. Amen. Uthi kodwa ubuya qhubeka ukhwase. Uthi le ndoda izovula hayi ngoba ithomi yakho. Amen. Kodwa izofuliswa ipersistence ukuqhubeka ukhwase. Usititsha ngothandazo. Agqiba athi ke ngoku ela uqhubeke ucela. Athi qonqoza uqhubeka into esibreakthrough. Uthi wonke umuntu ocelayo aqhubeke uzofumana. So the reason we don't get breakthroughs is that we ask once, but the secret to faith is persistence. Yes. Uba uye kusomandla uthi Nkosi ndincede ngomvulo angawuphendula uye ngolesibili Nkosi ndincede uthi noma yenze xa ungumntwana wakhe if uyaqhubeka unqonqoza uthi uzofuleka. Hallelujah. So abantu ba disappointed ngoba ba understand uthi ndacela into kodwa wacela kayi-one. Ithi iBhayibhile wacela uDaniel ngosuku lokuqala wathatha 21 days enqonqoza yafika ingelosi yathi waphendulwa kodwa badimona emkhathini bedibambi. So persistence itotsala ngayo into zakho eziqingile emkhathini. So this woman comes to Jesus. Ndikhumbula umfana oyena ne-persistent faith ethi uJacob. Ithi ingelosi ithi yeke uJacob ndikhathele legama libotsotsi. Uthi I won't let you go until you bless me. Nelasba uthi wayibamba ingelosi wathi uJacob andizukuyeka yathi ndiyeke persistence. Amen. Goduka uye kuThixo with an attitude of persistence. Uba Jesu uyeka Yesu utshintshe ifamily yakhe. If utata wakho linqila, if umntwana wakho kasindiswanga, hlala ezinyaweni umquqele. Unqonqoze uthi akuvulela ingabe umntwana wakhe but because of persistence. Amen. Ifune bafike kulento lezivulela uyithomi yakho bayitheyile. But awuqhubeka uqola vula athi ifuna isonka. And there's a mystery kwesisonka. Ngoba uzoyiva kule verse bakusathetha ngesisonka. Amen. Ndifuna isonka. Ndathi lele hamba mfo ndifuna isonka. Hamba ndifuna isonka. Uzophakama enqapha ndinandaba nokundinceda kanjani. As long as endinceda bandiva bazalwane. Andinandaba noba undincede ntumile uYesu. As long as ezondinceda. Ngoba lo ntaba utho wathi ayicela kuYesu wathi uYesu ngedinike isonka sabantwana izinja. Utho lo mama wangaqhubeki kuba ipersistent wathi noma unganibizinja kodwa ndiyayifuna le ngubo wathi nezinja Nkosi yami ziyayitya le ngubo. You must have the faith of Jacob. Amen. For ibambi ngelosi wathi kwashi ithi ngelosi ndiye wathi ukuthi sikele. Awubona ifamily yakho ade ekhesa khona otshatayo hlala ubamba inyawo la Yesu uye ubhema amabandla nabafundisi ubambane naye midnight uthi Yesu andizukuyeka mina kule family omthatho bawuphumelele ikudala uzama ukwakha ide yakheke lapho iya kuYesu ungaceli kayi-one noba sekugxotha ufane lo Elisha uthi ayilandele uElisha elandele uElijah athi uElisha
khawuyeke kwedini sawela ngaphesheya athi Elisha ngoba ungathiwani iprofeti apho uyakhona ndiyakhona awele aphe athi shiyela apha nyana xa ufumene ithambiso ungaboyeka Yes, Lord. uthi wade wawela iJordan wathi uElisha wathi ufuna ntoni kunini umlandeli okwezama ukumgxotha ayigxotheki ngoba ifaith esebenzayo into eqoqozayo engayeki into ecelayo engayeki ucela uphendula kodwa uthi ugqibeleni ngizophendula akuyo motivation ukuthembeka kwesibhalo uthi awudicela ungayeki ngizophendula unike which means into eyenza siyafumani siyeka thusi awusho kuthini don't give up now don't give up noxesha lokugive up nexesha lokuthatha into zakho zakwamoya unxibe your helmet of salvation ufake breastplate of righteousness uthathe ihlele lakwamoya izwi lenkosi and you stand uthi my children will die imali ingekho ungabukhalala ulipholo encomplainayo uthi Nkosi noma ndisela amanzi let this water change my life and God awufika xesha kumbisa ngalo but uzofika on time uqale mntana ukuseni uthi Nkosi usendini andizange ndifumane qualification ngoba imali ayingekho ekhaya ngokubomi bam usitaka apha ndithe ngoku Yesu ngenelele asakwazi uphinde emva kodwa yezinto ezenziwa nguwe Yesu umqanele uthi usomandla uthakhono enzima kuwe wena uvula kuvaliwe uqasasebenzile uqalele into ayiyo uthi uthembekile uthi Yesu athiyamali kodwa ndifuna into ezemali eninzi ngoba wena usisonke semihla ngemihla ukumthombo wami wokuphila ungunyanisho ubeke haleluya Elisha athi ekugqibeleni akamniki ngoba isani yakhe ngoba udala emgxotha eyisani yakhe uthi shiyeka Elisha uthi Elijah ithi ndoda as long as your God lives ndihamba nawe uthi kuza abafundisi belinye ibandla abanye abaprofeti iBhayibheli babiza sons of the prophet but Elisha uyahamba uElijah yeke uyilandela lento ijikele chebithi thulani ndiyazi is following something that is in the man uyayazi indoda iyahamba but uyayazi balento ahamba nayo izishiyeka nje Elijah ukanje uThixo kaElijah uthi Elijah nokungahamba but uzoshiyeka senguThixo kusuka akuphume ebandleni ubona uThixo inkosi uthi Thixo ndifuna wena hallelujah oh my God that's why they had reference points oh God is a God of order xa bakhuphe enhlango uthi nize libhale emacangweni nibalisela abahlabela into ezenzekileyo enzele right uthi andizuphinde ndibabalisele mna yi-responsibility ye-fathers uba zixelela abantwana ndikuthixo onjani uthi xa seningena kwi-promised land nibabalise abantwana nikhuphe e-Egypt nibabalise abanabo ngoba uthixo nguthixo we-order uthi xa ubona abantu betshitsha besithi sithandaza uthixo ka-Abraham Isaac bayitshiswa yintoni ungoba bafunde ngothixo kothatha akho ndawo iBhayibheli yathi angusithi God of Abraham Isaac basikhethela bona uba wena sive from utata uba wamthatha asusala abantwana wamnika isizwe so sibiza wena thixo katata you must have a reference nothixo umfunayo umbone kubani At Ephesians, I gave you pastors, prophets, and leaders, evangelists, teachers, so that they may build you up. Which means you must have either a pastor, an apostle, or a prophet. Anyone also futa uye. Amen.